malaria no nipa pi hwe ne say oh common malaria enso malaria no wo hwe mu a enyema etimi de ba no em say ye hu ne sa enyema bebre especially in kola ne apemfo no malaria ni timi ha won papa akola atise opemfo no ofa yefu a na say Ghana has say no malaria will have bebre all around the year no ye wo malaria wo ho nti say apemfo ne fa yefu a awodie na ewo mu no won say wa hoden inti malaria amoa ni ko mu a na akogina efe ne say awod chirade no ayefe ne placenta ni mu woni say chirade so na de aduane ma efi maame ne nchen koma kola no ekoho a na say aduane e be kwa kola nche no obetwe nyina akola no onye bi omopane ede akola no ntimi nya bi inti e ba ne sa na je say maame no akola no either say maame no obe aboti ne yefu ne be say anasa akola no ntimi nyi sese de obenyi na time adura na de awo no ana e ba ne sanso a akola no so obeye ketekete maame no so moja so betse nti omnya ahoden a ode be hwe akola no nti ha adwen pa sa wonyim so na wonya beti woye exposed to malaria no because malaria no betimi acho kese chen yen a yen nyim nti mo how bebre na nkola ne so no malaria che won wa ebetimi affect from omuti kopem mo ba bia ebetimi afa wadwen ka omo egisi omo ebetimi aka wadwen ebetimi aka wakoma ebetimi aka wo lungs ebetimi aka kidney ama junso junso no ho ayedin nti etimi ka wadwen a na je say most of the time ma convulsion no so gine mu na say sura kan gine mu etimi ma wo yet say wadwen wo be ye bete ye obibi enye ye na eba ne sanso a na afete wadwen no waye basa ya tese say nipa malaria ku mo pa wo wiase ha no nkwada mo di 5 years and below no pressure omo mo se na make because omo na etimi wo bi say omo no ahoden na ye mpanyifo ye nya ye wo etimi de ku malaria no omo ni sa ahoden no nti etimi ha won pa